Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Alif Bosku. Ya, channel Alif Bosku banyak berkongsi banyak video-video yang menarik. Jadi jangan lupa Subscribe channel saya untuk lebih banyak video lagi. Oke, sekali lagi video kali ini kita akan unboxing Beyblade baru lagi. Oke Asri, apa Beyblade dia? Beyblade ini nama Hell Salamander. Hell Salamander. Hell ni neraka. Jadi Beyblade dari neraka. Ya. Okey, jadi kita akan buka Beyblade ini. Beyblade ini saya beli di Shopee dan original. Original apa Asri? Takara Tomy. Ya, macam mana kita tahu ada tulis Takara Tomy. Jadi, apa lagi Asri? Jom kita unboxing sekarang. Dekat lagi, dekat lagi, dekat lagi. Dekat lagi. Dekat, dekat. Baiklah, sebelum saya dan Asri Bosku unboxing Beyblade ini, saya baca biodata Beyblade ini dahulu. Okey, Beyblade ini nama dia Hell Salamander. Okey. Kod dia B113. Okey, original Takara Tomy. Dan type untuk Beyblade ini balance. Balance lah. Okey. Dan Beyblade ini pernah keluar dalam Beyblade Burst Turbo. Dan Beyblade ini rilis pada 26 Mei 2018. Okey, jadi siapa pemiliknya? Pemilik dia ialah Suo Genji. Suo Genji. Adakah orangnya di sini? Ini dia. Suo Genji. Suo Genji. Jadi special move dia ada Swirling Inferno, Rain of Swordfire dan Crimson Lotus Blaze. Apakah benda tu? Saya pun tidak tahu. Jadi saya serahkan Asri untuk ceritakan luaran Beyblade ini. Okey Asri? Baiklah, ini depannya. Kuat sikit suaramu. Baiklah, ini depannya. Okey. Drivernya boleh ubah ke kanan dan ke kiri. Okey, maksud dia punya drive boleh berubah-ubah ya, ke kanan dan ke kiri. Okey, lagi. Ini pemiliknya. Tengok pemilik dia. Oh, okey. Layer dia HS. HS. Dan Dis dia disnya kenapa satu. Disnya 1, 2. 12. Ya. Dan drivernya 0P. OP. Ya, 0P. Okey. Okey. Kalau kita tengok di sini Asri, dia punya tepi boleh jadi 10 bintang, 10 bilah dan boleh bertukar jadi 5 bilah. Wow. Wow. Hebat ni. Ya. Jadi apa lagi Asri? Kita Kak. Okey, buka. Buka. Sedikit. Putuskan silaturahim. Kena hati-hati ya guna pisau. Sebab pisau, kenapa Asri pisau? Tajam. Ya, betul. Jadi kita tak nak Beyblade ini rosak. Okey, keluarkan Asri. Okey, ketiga komponen Beyblade sudah ada di depan saya. Okey Asri, mula daripada layer dia. Dan ini layernya. Okey, ini layer dia. Okey, tunjukkan di kamera Asri. Okey. Okey, sekarang layer dia seperti saya cakap tadi. Okey, Asri lepas dulu. Layer dia sekarang ada 10 bilah. Okey. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sekarang kita tukar dia jadi 5. Macam mana tukar ni? Ini kah? Okey. Okey, kita ini klik. Kemudian sekarang kita untuk tukar dia pada 5 bilah. Okey, kita hanya buka ini. Okey. Dan kita
Tada! Dia jadi 1, 2, 3, 4, 5. Kalau kita mau tukar balik 10. Nah! Wow! 2 dalam 1. Memang neraka betul Beyblade ini. Okey, Asri. Dis. Dan ini disnya. Tunjuk Asri begini. Alright. Dis dia nomor berapa? Tengok di tengah. 1, 2. 1, 2. Okey. Okey, tengok Asri. Wah, cantiklah, tajam-tajam. Bawa dia Asri. Alright. Tepi. Pusing-pusing Asri, pusing. Alright. Okey Asri. Dan ini drivernya. Okey, tengok driver dia. Okey. Okey dah. Di driver ni dia ada tulisan di sini. Defense dan apa ni? Attack. Okey. Dia ada 2 tulisan di sini. Okey, maksud dia kita boleh tukar. Okey Asri, tengok Asri sini. Okey, kalau di sini Asri, dia balance. Okey, kalau kita mau tukar attack, kita tekan bawah. Okey, dan kita tekan ke bawah. Yang ini ya. Okey, kalau kita mau dia ke balance semula. Okey, kita defense, kita angkat balik dan tolak ke atas. Kalau kita mau serang, turun, tekan bawah dan tekan. Faham Asri? Okey, kita normal dia balik dahulu. Okey. Okey, jadi Asri pasang Beyblade ini. Okey, nampaknya Asri sudah pasang. Jadi Beyblade ini sebelah kiri. Okey. Sebelum kita main, kita tunjukkan dahulu. Okey, saya tunjukkan. Okey, ini dia. Sekarang kita guna 10 bilah. Okey, ini bawah dia. Oh, cantik. Purple pink tau. Okey. Dia sini seperti ada naga. Ya. Naga bawa pisau. Okey, dan ini steel ya, besi yang silver ni. Jadi tanpa membuang masa, jom kita battle. Okey, kita sudah pasang Hell Salamander kita. Jadi tanpa membuang masa, kita akan lawan dengan Beyblade lain. Jadi Asri ambil Beyblade dan stadium. Wow, macam hidang makanan. Okey. Jadi pilihan Asri Beyblade kali ini iaitu Beyblade apa ni Asri? Cause actually. Okey, Cause Achilles akan lawan Hell Salamander. Jadi kali ni kita akan pakai drive balance dahulu dan kita pakai 10 bilah Beyblade dia. Jadi jom. Hell Salamander lawan Cause Achilles. 3, 2, 1, go! Hell Salamander menang round 1. Okey, sekarang saya akan tukar ke attack. Right. Jadi saya sudah tukar ke attack. Tengok macam mana pula. Okey, round 2. 3, 2, 1, go! Cause Achilles menang, Hell Salamander kalah. Okey, sekarang saya tukar pula dari 10 bilah kepada 5 bilah. Okey. Okey, sekarang sudah 5 bilah dia punya tepi dan saya tukar semula kepada defense. Okey, defense ke balance? Defense. Okey. Okey, 3, 2, 1, go! Oh! Cause Achilles sekali lagi menang! Woohoo!
Jadi itu dia. Asri menang. Ya Asri. Give me 5 Asri. Asri senyum. Sebelum ni dia kalah lawan Atok. Kali ni Asri menang. Okey, jadi ternyata Chow Z actually lebih kuat daripada Hell Salamander. Okey, mungkin cara saya mungkin tidak kena atau teknik saya tidak betul, sebab itulah mungkin saya kalah. Tapi memang kuat Chow Z actually. Apa-apa pun Hell Salamander nampak lebih garang, nampak lebih gangster sebab dia hitam pink, nampak lebih dia kuat dan dia punya bawah driver dia pun boleh berubah, dan bila dia pun boleh berubah itu sesuatu yang wow, sangat hebat. Jadi setakat itu saja unboxing video kami kali ini. Jadi Asri apa Asri? Jangan lupa subscribe channel saya untuk lebih banyak video lagi. Jadi Alif Boske, Asri Boske, jumpa lagi.